Iyâ, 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 iyâ. Wah, guru. Tes. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Mbak Inul dâteng, nih. Dâteng, Lè'. Tes. Wah, guru. Tes. Bintang Baskara Jaya. Arè perlu direncanakan kayak ini. JR. Bâi beri paku apa tengngan deh, dia gelencing. Ini mah udah, Bro. Tapè mon sèttong jemaah, ta' bisa, makruh lebbi sè ennem rowa. Cè', arep sè tello, yu, bhânding korang modâ, yu, dong. Kan Allah na prampas sakalè. Apa? 17, Cang. 17 mon lebbi 30, 17. Abâ iyâ, kok lebbi 30. Tapi apa guna? Beccè' ya. Ono gede ya. Ini blutong. Tadi blutong bâri' kakè. Itu bocah jadi salpa. Kalau blutong, blutong dâggi', bhender coba pun dâggi'. Kor ada angin. Mun angin ada, pun tak apa. Iya, mereka dari sini. Mereka dari sini. Orang dulu kan janji, orang tadi. Wah, sapa orang ini? Sapu jagat. Iya. Ini perintah kalau. Ini masih eng neket deh. Ya, itu nyaman itu. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Butong ya deh. Oi. Satu. Kan belum. Ta' osa, Mas. Ta' osa. Tuh. Uli. Wah, berkok ya. Cek deh. Dah. Mak bolong lah. Cuma bangsana. Iya, Bang, sudah saya betul tangan di saya keren kan. Teman-teman ini. Bintang Baskara JR. Di nyaman, Bet, sing anu, mecce AC kan nyaman ghândhèng bâ'en, dhâggi' jeng dâ' tengnga dâ' iyâ. Oke. Hah? Korang tellor, ah. Aso tolè makalè ghi, Bang. Bân entara. Hah? Bân dâ' tantara. Aduh, apa? Apa lako?